Yo, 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 what up, Gangsters? Wir sind da, CJ wieder da, im Afrika-Bändeli an. Und wir sind down for some war, oder? Ein bisschen Gang War anzetteln. Oh, Flugzeug. Cash, Auto haben wir, glaube ich, keins. Ich habe noch etwas entdeckt. Und zwar etwas übersprayen und Schlagring, auch geil. So. Ich werde sicher nicht alles machen. Und, ach komm, wir gehen zuerst zum Sweet. Was, was, was? Our hood is under attack. Run, CJ, run! Gib mir das Auto, die tun wir zuerst mal. Oh, hoi. Klauen wir gerade unserem Mitgangmitglied unser Auto. Ich hole ein bisschen Anlauf rasch. Dort sind es nämlich Vagos. Oh, weg! Weg, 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 weg! Phew. Damn! Ihr sind recht krass drauf, he? Ich habe mich verwünscht. Ich auch. Oh, jetzt brennen wir dann gerade. Raus, raus, CJ. Run! Run for your life! Nein, mit einer kleinen Waffe. Holy moly, holy moly. Kettenreaktion. Also komm nur. Komm. Wo ist der andere noch? Was machst du denn, was sagst du? Okay, wir haben es noch gezeigt, sehr schön. Yeah, man, Gangstas! Ihr sind cool drauf, man. Yeah. Voll geil, oder? Wie sie uns unterstützen. Also, sweet. Mal schauen, ob er noch oben ist oder ob er schon wieder weg ist. Jetzt haben wir oh, Schleuderautos hasse ich. So. Hey, ich mache euch nichts. Chillt, jetzt nicht so rumhechten wie die Helden. Los Sepulcros! What's happening? Peep this. Tenpenny just came by. Said that one of them ballers that you and Smoke laid out, Lil Weasel, is getting buried and all the OGs gonna be there. At a funeral? Yeah, we just catch all those ball sack ass niggas at one time. Hey, what Whoa. up? What's going on, dog? At a funeral. Just like mamas. What up, family? Let's go pop these motherfuckers out. What's cracking? Hey, look, we gotta go do something real big. Nigga? What up, kinfolk? Put Schaut mal unsere Gang an. for life. Yeah! Grove Street for Let's life. roll. Yeah, man, Grove Street for life. Eben, es geht darum, die Ballas versammeln sich gerade. Alle OGs von den Ballas sind dort. They respect you enough to provide help. Okay, wie kann ich euch? Now stay cool. G. You wanna roll with me? Yeah, you wanna roll with me? No, I I'm gonna put wanna in know. some work. You down? Ah, you down? Let's do it. Eben, es sind alle OGs sind dort. Wir können uns jetzt auch Gangsmitglieder von der Straße holen. Was Gang erobern, also Ganggebiet erobern viel einfacher Go macht. round back to Left Sepulchre and sneak over the wall. Canes. Ain't that cat front yard royalty? Yeah, so if there's a hint of trouble, he's a no-show. Okay, also eben, wir müssen dort hingehen, bevor der Kane ankommt. Das ist irgend so ein Ballas OG, sehr wahrscheinlich. So wie es uns probiert hat zu vogeln, vogeln wir sie jetzt dort. Oops, I'm sorry. Yeah. Ihr seid so cool. Alright. Also, wo müssen wir hin? Waffen haben wir genug, Rüstung haben wir, Energie ist voll. Alright. Und eben, ich glaube, ich habe es schon gesagt, aber Ganggebiete erobern, das mache ich auch, vor allem offscreen. Ihr wisst ja, wie das abläuft mit der Zeit, ist es einfach nur langweilig. Oftmals werde ich ja sterben, wenn ich einen falschen Schritt mache oder so, und dann, ja, ist nicht cool für euch. Dann regt CJ, I warned your ass. Drive, dog, drive. Nein, schiesset nicht! Ja, ihr Idioten! Ja, ich hoffe, bei Missionsbeginn sind die Sternchen dann weg und sonst. What's your problem, homie? Oh, Viper! Aber hat nur zwei Plätze, von dem her not interesting. So, ich denke, Bull haben wir abgehängt. Wenn jetzt nicht noch ein neuer da ist, scheiße, das war einer gewesen. Wir fangen einfach die Mission an, es ist alles cool. This is it. Okay. Da sind wir, alle OGs sind versammelt. Okay, CJ, come on over. Yeah, I'm coming. Und jetzt? Warten wir wahrscheinlich, bis die kommen. Hä? Y'all take up positions and wait for Kane. Okay. Stay in position. Gut. Okay, dann geht das Ganze weg. Gut. Here he come. Da kommt er ja. Looks Oh, like that gee. buster's wearing armor. Might take a round or two to drop his ass. Okay. Okay, CJ, you take Kane, and we'll take the rest of these fools out. Ja, ich tue jetzt die nicht. Ah, was ich jetzt soll G drücken? Ah, eben, sind die am Folgen. Voll cool. Wo ist er denn? Cover me, cover I'm me. strapped, motherfucker. You need to get silenced. Geht weg, geht aus dem Weg! Hey, was läuft mit euch? These fools while I get at 'em. Okay, ja, weil wir halt. Oh, er flüchtet. Er flüchtet. Get in the car, get in the car, guys. Nein, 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 du nicht. Don't drive drunk, CJ. Da kommt schon der erste Cop, oder was ist? Oh, das ist das Weed gewesen. Might take a round two. Wir könnten einfach überfahren. Nice one, CJ. I'll get us a getaway car. You guys take out the rest of those Ballas. Was? Floor the fucker. Aha, mit den restlichen Männern noch kaputt schließen, ja, voll easy. Und er hat in dieser Zeit ein Fluchtauto geholt. Also komm, gehen wir zum Sweet. Zwei Sternli. Let's go, gang. Oh, du bist easy am Blüten. Komm. Wow, Cops! Sorry. Schau für dich selber. Grove Street for life. Und so. Oh, snap. Jetzt kannst du schiessen. Jetzt kannst du. Nein, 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 nein! Wow, wenn's mich verhaftet, hey. Ja gut, das wäre auch mal lustig. Wow, hoi. Wir werden jetzt mal sehen, was dann passiert. Das ist nämlich noch easy cool. Mach die Tür zu, bitte. Ich hasse das. Danke. Cut. Ja, die hängt mir locker. Oh, nein. You out of your mind. Oh nein, nicht in den See, nicht in den See. Bitte, Sweet, lauf einfach mit. Ja, Gott sei Dank. Die sind oben auf der Straße. Komm, Sweet. Weil wenn es jetzt ums Auto gegangen wäre, hätte es mit tierisch angeschissen. Komm, Sweet. Sweet, come on. Wo ist er? Sweet! Nein! Nein! Don't move. Do not move. Ah, du Arsch, Sweet! Gut, ja. Whatever. Alle Polizisten sind Nazis. Ah, bei 3 Sternen kommt übrigens ein Helikopter suchen. Bei 4 kommt der Einsatzwagen und bei 5 kommt das Militär. So ist es. Ja. Genau, als Bestechung nehmen sie Cash. Zum Glück können sich die alle so bestechen. Wir können übrigens auch hier rein und uns gerade mit neuen Waffen ausrüsten. Zwar müssen wir für das, ich muss jetzt selber schauen, wo das ist. Ja, ein leerer blauer Raum. Nein, das wollte ich nicht wollen. Ja, Come whatever. on, tough guy. Wir machen ein bisschen Randale! Ja, ich mache Randale da. Dann seht ihr mal. Jetzt stirb ich dann gerade. Ich kann euch eigentlich etwas anderes wollen zeigen. Watch where you go. Ich kann noch etwas ganz anderes wollen zeigen. Ich habe gar nicht gewusst, dass da eine Schrotflinte liegt. You think I'm a Game bitch? over, asshole. Ja. Ah, come on. You dick. Close in on him. I got him in my better hold up. Whatever. Yes! Yes! Ah nein, es sind ja sechs Sternchen. Bei sechs kommt Dings. Ja, ich werde euch die Waffe dann schon noch zeigen. Ich zeige es euch. Ja. Auf jeden Fall, wir sehen uns. Ja, wir könnten auch Ambulanzmissionen machen, ist egal. Wir sehen uns wieder, wenn ich bei der anderen Mission auf dem Rückweg bin. Okay, wir sind das mal ein bisschen besser weggekommen. Allerdings brennt das Auto schon wieder fast, das ist ein bisschen blöd. Ja, ich würde sagen, das mal schaffen wir es also schon. Hä? Und jetzt wieder Gangkrieg. Ja, selber schon in mein Gebiet kommen Ballas. Ja, von wo kommst du gehabt? Man, you gotta ease up. Egal, da haben sie eh Angst. Man, we was a force back there. Everybody go home, stay low. We ain't seen each other all day. Copy? Wir haben, Catch you later, Carl. Ja, wir haben uns nie gesehen den Tag durch. Natürlich nicht. Ah, wir brauchen gerade wieder das Auto. Zwar gehen wir zum Crash, aber wir müssen es rasch reparieren. Ich hoffe, es steht jetzt genug weit rein. Yep. Und nigelnagelneu. So. 2000 Cash. Naja, das lange genau für eine Waffe. Also mehr Munition von der. Wegen dem Sound, ja, ich kann ihn nicht leislicher machen. Es muss nicht so lange. Ich hoffe, ich rede ein bisschen lauter. Auf jeden Fall. You better cookie. Und ja, es wird öfters so Fails geben, das müsst ihr euch gewöhnen, weil wenn man muss reden und das Game gamen, es ist einfach hure schwierig. Ja, wenn wir Munition holen oder nicht. Ich weiss nicht, was Crash vorhat. Ah, komm. Our hood is under attack. Das werdet ihr auch andauernd sehen und ich werde es sehr, sehr oft ignorieren. Und irgendwann mal zwei Gebiete aufs Mal oder so. Geht zurückerobern oder was auch immer. Ich weiss noch nicht, wie ich das handle. Grey Imports. Damn. Shit. Where you running off to, Carl? I thought we were friends. Yeah, whatever. As an officer in charge of putting an end to gang violence, I find myself in a difficult moral position, Carl. Yeah, right. Carl, I'm hurt. Ich bin so verletzt. Oh Mann, wirklich. Just as I was about to help those poor Grove Street. Und ich wollte gerade der Grove Street helfen. I like the status quo, Carl. I like having all you bastards doing my job for me, blowing each other's guts all over the side. Dumb bastards. Now, if it's brought to my attention that Ja, es gern, wenn wir uns one side gegenseitig gets an verschiessen. unfair advantage over another, that truly troubles me, Carl. So Und what you saying, man? wenn die eine Gang ein bisschen stärker Ballers wird, have hey. brains, Carl. They watch the news. I'm saying they're making Muss er friends, etwas machen. cutting deals and tooling up for more than half-ass drive-bys. Lots of cheap guns coming into America since the fall of the wall, Carl. Man, cut that bullshit, Tenpenny. Just say what you mean, man. Go Soll check mal out a busy Klartext freight reden. warehouse down the docklands and you'll see what I mean, Carl. Yeah, okay. Und am Hafen hat es irgendeine Ladung für uns. Go to the docks, alright. Was habe ich denn sonst noch für Waffen? Ja gut, müssen wir halt. Pink Spike. Ah, so kommt ausnahmsweise. Wow! Rechte falsche Situation gewesen, um da etwas zu rauben, aber eben mit dem Töff kommen wir locker davon. Und eben, es geht so ein bisschen darum, dass er ja will uns Gang Mitglieder helfen. Hey, hey, hey. Nein, nein, gib mir grad das. Genau. Er will eben, dass alle Gangs gleich stark sind, dass sich alle können gegenseitig über den Haufen ballern. Mir soll es recht sein. Wir werden so nur stärker. Oh! Oh! Ey, ich hasse den Verkehr, amix. So. Was sind denn Taxi? Ja, die sollten doch gerade da in der Nähe sein, oder? Ich bin mir jetzt auch langsam am Überlegen, ob ich die langen Fahrtweg rausschneide. Oh Lord, wo sind wir jetzt? Ja, dreckige Gasse. Ah, da, ja genau, da ist Industriegebiet. Yep, ich tue definitiv. Oh nein, das ist das Board, genau. Ich werde definitiv halt die langen Fahrtwege rausschneiden. Den lasse ich jetzt noch drinnen. Wenn es zu der Mission gehört, um jemanden zurückzubringen, lasse ich es wahrscheinlich auch drinnen. So, wo sind wir jetzt da? Falsche Eck. Jetzt hoffe ich, werde ich nicht gerade irgendwie angegriffen oder so. Ah nein, ist cool. Okay. Oh, Drusse und Balas. Da werden wohl geklaute Sachen verschifft. He? Ich muss einen Weg reinfinden. Dort ist wahrscheinlich der Weg. He? Alright. Aber zuerst müssen wir mal bis dorthin kommen. Dort hat eine kugelsichere Weste, das sehe ich ja schon. Perfekt. Schiessen sich gerade, wenn sie mich sehen. Ich glaube es eben schon. Machen wir doch sneaky Shit. Ninja Style. Hat jetzt der mich schon gesehen? Nein. Jetzt denkt der, er läuft wieder irgendwie komisch rum. Okay. So weit, so gut. Ocean Ducks. Yep. Aber zuerst müssen wir da noch ein bisschen aufräumen. You want this to get ugly? Ist wahrscheinlich von rechts gekommen, hä? Oder bist du gewesen? Der kommt sicher von da, könnt ihr schwören. Nein. Oh shit, explosiv! Wow! Die Russen spinnen doch. Yeah, what you gonna do now, huh? Alright. Give it to me. Das auch. Ja. Wie wär's mit Hochklettern, Carl? Wow! Wow! You wanna get shut up, huh? Oh, so ist ein Explosiv, Feini, hey. Glaubst doch nicht. Oh nein. Gangster Level reached. Yeah. Ah, nice. Okay. Speed wird schneller, es wird alles besser, wenn man mit der Waffe trainiert. Genial. Sag ich nur. Genial. You don't need it now. Whoa! What you gonna do now? You can strafe. Was ist You don't strafe? need this no more. Bam! That's all you got? Ah, ich hab's jetzt schon wieder nicht gelesen. Boom! Nice, die braucht man gar noch nicht. Ain't that a surprise? I got a gun. Ist das nicht eine Überraschung? Ich habe eine Pistole. I like to share too, thank you. Ich teile gern. Hey, Ballen, setzen wir bei euch. Got a death wish? Ja, peek it out. Komm. Ah, wieso hast du so lange zum Nachladen, CJ? Okay. Ist das gewesen? That's very kind. Ja, dort hat es noch ein Kästchen oben drauf, aber komm, dem einen. Ein russischer Waffendealer muss ich töten, okay. Ah, da ist wieder eine kugelsichere Weste drin. People do business. Now, fuck you, Amerikanski. I'm gone. Amerikanski. In America is dangerous. America is dangerous. Ey, wieso flüchtest To shoot you as well. du? Und ich sitze einfach da fest, ey, willst du mich verarschen? Dort oben ist auch noch einer, aber den ignoriere ich jetzt mal. Nein, keine gute Idee gewesen. Keine gute Idee gewesen. Das Teil ist schon runtergefallen. Nein. Hold up there. Oh wow, was ist das für ein blöder Töff? Oh Mann, den habe ich gar nicht gerne, ich sag's euch. Aber die kann ich. Habe ich einen Reifen getroffen, hä? Hä? Boom! Bastard! Ja. Respekt und ich sage Peace.